sa inugabos mga tugang. Ngunyan po isiniselebrar niya to ang ika-23 na Domingo kan ordinaryong panahon. Siring man, yaw na po kita sa ikatulong aldaw kan sa tuyang novenaryo sa kaumawan ni Ina. Maug mo pong pag-abot sa gabos ni mga devotos, peregrinos asin mga aki ni Ina. Kaibaan sa tuyang mga pamibi asin kamawotan, ining banal na misa itutulot man para sa mga intensyon kan mga mass offerers, donors asin benefactors kan katedral. Ang katedral nakikiulay, nahulitaan banal na misa, iyon sa tuyang pinakahalangkaw na gawi ni pagpamibi asin pagsamba, kita aktibong magpartisipar. I-switch off o i-silent mode ang cellphone, bantayan ang mga aki, asin dai makipag-istoryahan. Lugod sa pag-umaw niya to kiina, Nuestra Señora de Peña, Francia, ining banal na misa maging angay na pagsamba sa satuyang langiton na Ama, sa paagi kan sa iyang bugtong na aki si Jesucristo, asin bulikan Espiritu Santo. Ang matabang sa satuyang pag-awit, iyo po ang Cáceres Choral. Ang mamamayaw kan satuyang selebrasyon, iyo po si Reverendo Padre Domingo R. Florida, ang kura paroko asin rektor kan satuyang katedral. Matindog po ang kabos sa pagpuon. Sa ngaran ni Ama, asin ni Aki, asin Espiritu Santo. Amen.
an kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. mga tugang akuntan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magkapagselebrar kaining mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tukan Ama sa pagsurok sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawada ang satong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, kaugaying hilinga ang mga aki nin sa imong pagkamot, nahuli ka ini ang pagtubos sa mo nagdatong, asin ang pag-ampon sa mo nauutob, tanganing iwaras sa mga nagtutubod ki Kristo ang tunay na katalingkasan, asin ang daing tapos na pamana. Uli kay Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Ezekiel. Ika, aki kang tawo, ginibuta kang tanod para sa harong nin Israel. Dangugon mo ang tataramon kang sakong nguso, asin papatanidan mo sinda hale sako. Kung magsabi ako sa tampalasan, tampalasan, magagadan ka ta magagadan. Asin dai ka magtaram sa pagpatanid sa tampalasan laban sa saiyang dalan. Ang tampalasan na iyan magagadan sa saiyang sala. Alagad
ang sa iyang dugo, sa imong kamot ko sisilngilon. Alagad kung patanidan mo ang tampalasan laban sa iyang dalan, alagad daiman magbirik sa iyang dalan, siya magagadan sa iyang sala. Ika naagaw mo ang sa imong kalag. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Kung ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasa ang sa indong puso. Kung ngunyan madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Madya, buhay kitang mag-ugma sa kaguragnan. Magpataratara kita sa gapo kang satong kaligtasan. Magdulok kita sa atubang niya, dara pasalamat. Sa mga tugtog, magpataratara sa iya. Kung ngunyan madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Madya, magsamba kita asin magduruko. Magruluhod kita sa atubang kang kagurangnan na satong kagibo. Tasya ang satong Diyos, asin kita ang banwaan sa iyang pasabsaban, asin ang kawan sa iyang kamot. Kung ngunyan madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Ngunyan, out pang magdangod kamo sa iyang tingog, hare pagpatagasa sa indong mga puso ning siring sa Meriba. Siring kang aldaw nin masa duman sa disyerto. Kung sain sinugutan ako kang sa indong mga magurang. Binalo ninda ako, dawa nahiling na ang sakong gibo. Kung ngunyan madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, day kamo kiisay man magkautang, kundi sa pagkaminuot-muotan. Taan na mumuot sa kapwa, nakautob na kantugon. Taan day ka magsambay, day ka magadan, day ka maghakbon, day ka maara, asin an ano paman na tugon, nabibilog sa tataramon na ini. Mamumuot ka sa kapwa mo ning siring sa imo man sana. An pagkamuot, dai nagigibo nin maraot sa kapwa. Kaya, kalubusan kan tugon, an pagkamuot. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan Ebanghelyo.
Ang kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo sosog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa mga disipulos, kung magkasala sa imo an sa imong tugang, dumana, asin sudyaa na kamusa ng duwa. Kung magdangog sa imo, ginana mo an sa imong tugang. Kung day siya magdangog, mag-igbaka ning sarupa o duwa. Tanganing sangaran nin duwa, kay ning duwang saksi o tulo, mapatutuuhan ang gabos na bagay. Kundi siya magdangog sa inda, sabihi ang simbahan, alagad kung pati ang simbahan, dai niya dangugon, ibilang mo siyang hentil o parasingil nin buhis. Amen, nagsasabi ako sa indo, an anuman na bugkuson nindo sa daga, magiging bugkos sa langit. Asin an anuman na hubadon nindo sa daga, magiging hubad sa langit. Giraray, nagsasabi ako sa indo, kunan duwa sa indo magkamundo sa daga, dapit sa anuman na bagay na ipapamibig ninda, iwawaras iyan sa inda kan ama kong yaon sa langit. Takon sain igwang duwa o tulong natipon sa sakuyang ngaran, duman ako sa tahaw ninda. Mga tugang, an Ebanghelyo ni Kristo na satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Igwa po ning duwang mag-agom na nagpabiyahe pabalik digdi sa naga, nagmamadali sinda, ta gusto nindang amay makabalik sa naga. Alagad ay sinda namahaw, kaya pag-abot ninda duman sa kalawag, sabi kang mag-agom, kakan mo lang ya kita digdi sa kalawag. Pagkatapos nindang naghihidali na nagkakaning pangutuhan, nagsakay giraray sinda sa saindang sakayan. Alagad, pag-abot sa may Tagkawayan, igdi sa may Andaya Highway, sabi kay itong agom na babae, uy ngaya agom, nawalat ko pala ngaya si sakuyang salming, mayo ngaya akong magagamit sa naga, kaya ano daw ngaya akong magbalik kita, ay di na ngaya magdiretso ngaya kita, ay di ngaya agom, masasakitan ngaya akong maghiling, masasakitan ngaya akong magbasa. Kaya napiritan si lalaki na nagdadrive na magbalik pakalawag. Kaya habang nagbabalik sinda pasiring sa kalawag, pigpaparaanggutan si agum niyang babae, gurang ka na kaya ngaya, aram mo ngayang malilingawon ka, dapat ngaya pagyaon nga kita sa nagbabiyahe, nagbibilang kayo sa 5 muro, arin nga sulima mo ngayang importantihon, na dapat di mo ngaya nawawalat, o salming, kwarta, pitaka, tanganin nga bagong araw kini, nagmamadali nga kita, sa kakang nga masabing nalingawan ta. Pagkaabot po daduman sa restaurant, kang mababa na itong agum niyang babae, sabi po da kay itong agum niyang lalaki, o agum, pakihaputaman daw niya, tagarong nga nawalat ko man dyan si sakuyang pitaka. Siya po pala nawalat man so pitaka niya. Mga tugang, mayo sa satuya ning perpekto. Gabus kita igwaning kakundian, gabus kita igwaning kakulangan. Taano? Ninhulita kita mga parakasala. Asin iyo ini ang realidad nin sarong tao. Igwa kita ning kaluyahan, igwa kita ning kakundian. Asin iyo ini ang dahilan kung taano taan Diyos naging tao. Tanganing ang satuyang kaluyahan, ang satuyang kakundian, mahipno, maibalik kan satuyang kagurangnan. Kaya sabi kaayan ni Santo Tomas, minsan ang mahal na Diyos nagtutugot
na kita magkaigwa ning siring na eksperyensya kan sa tuyang kaluyahan, tanganing sa kaluyahan na ini, mahiling an karahayan kan Diyos. Na sa siring na pangyayari, mahiling an sa tuyang kamautan, nindani na pagmaut, nin pagbabago. Ang ebanghelyo niya tungon yan, inaapod sa Ingles tungkol sa fraternal correction. Tano ta kaipuhan ta ang fraternal correction? Ang pagsabi kan kasalan, kan kakundian, kan sa tuyang kapwa. Tano ta kaipuhan ta ining fraternal correction? Tanganing maibalik ang anuman na bagay na naputol sa satuyang relasyon. Kaipuhan niya to ang fraternal correction, tanganing ang anuman lugad na daranin dai pagkakainintindihan sa tuyang mabulong. Ninhulita, gusto ta nan sa tuyang pag-iribahan, pirmisa ng marahay, an sa tuyang relasyon, pirmisa ng nagkakasararo, pirmisa ng nasa marahay na pag-iiribanan, pag-iirintindihan sa rarong komunidad. Alagad, tano ta kaipuhan ta pang maghalat na maputol ang satong relasyon, tanganing kita magkaigwaning fraternal correction. Tano ta kinakaipuhan ta pang malugadan ang satuyang puso, ang satuyang isip, bago kita magkaigwa ning fraternal correction. Tano ta kinakaipuhan ta pang maghalat nan sarong tawo magkasala bago niya to kurihiran an satuyang kapwa. Ang hapot, day ta kaya na maiwasan na magkararautan nin buot, na mag-iriwalan, day ta kaya na ma-prevent ang siring na mga bagay, ang simbag, kaya ta. Kaya ta na maiwasan na dai maputol o maraot ang satuyang relasyon, na maiwasan ta nan satuyang kapwa magraot ang sa iyang buot sa satuya. Ini po ninhulita bago ang fraternal correction, igwaning inaapod na fraternal appreciation, igwaning fraternal expression of support, igwaning inaapod fraternal congratulation. Kung kita mas appreciative, kung kita mas affirming, kung kita mas nagsasabi ning karahayan kan sarong tawo, ang sarong tawo nagiging makusog. Ang sarong tawo nahihiling niya ang sa iyang halaga. Ang sarong tawo nagkakaigwa ng inspirasyon, tanganing mas lalo siyang magpadagos sa gibo niyang karahayan. Kung hihilingon po niya to, kung bibilangon niya to ang satuyang mga tataramon, pira an umaw niya to na naisasabi sa sarong tawong nagigibo ng karahayan. Pira an mga tuyaw niya to, pira ang mga libak na ginigibo niya to. Kadaklan na beses, mas madali sa satuya ang manlibak. Mas madali sa satuya ang mangraot. Mas madali sa satuya ang mag-criticize. Alagad, kuriputon kita sa pagsabi, sa pag-umaw, sa paggibo, sa pagtauning inspirasyon sa sarong tao na nahihiling niya to, na naghihingowa, nagigibo ning karahayan. Kaya sabi kaya ni Santo Tomas, garuda sarong kasalan, ang sarong tawo na nakakahiling ning karahayan, alagad na ilamang pigsasabihan, "Uy, Father, marahay ang sa imong gibo. Uy, madi, marahay itong ginibo mo kan subago. Piglinigan mo, bako lang sinatad mo, kundi pigsighidan mo pa, pati ang natad ko. Uy, madi, tama ang sa imong ginibo, na itong nasa kataid ta, na mayo ning nauutangan, pinautang mo dawa ning sarong
kilong bagas, ta herak man, ta mayo na ning makakakan an sa iyang pamilya. Kaya, ang hapot ngunyan, ano kaya ta na ma-prevent ang fraternal correction? Iyo, pwede niya to nan sa tuyang kapwa ma-build up ta an sa iyang karahayan sa inaapod niya tong fraternal affirmation, fraternal appreciation, ta ini kakanon kan sa tuyang kalag. Ang sarong tao na nakakadangog ng karahayan, mas lalong nagiging marahay. Ta ano? Pigpapatutuuhan ta na kita marahay. Talina lang kita ning mahal na Diyos na marahay. Mayo sa satuya ning maraot. Ta sabi sa Ebanghelyo, sabi sa Biblia, gabos kita linalang sa imahen asin ladawan ning Diyos. Kaya kita marahay. Alagad kadaklan na beses, day niya to inipighihiling. Tam pighihiling niya to ang kaluyahan, ang kakundian, kan sa tuyang kapwa. Kaya sa pagpadagos niya to, kaining banal na misa, ini ang hagadon niya tong grasya sa tabang kan mahal na Diyos. Na day kita maging kuripot sa pag-affirm kan karahayan kan sa tuyang kapwa. Correct if we must correct, but praise if we must praise the goodness of our neighbors. Tayo ini ang ebanghelyo niya to ngunyan. Bago ang fraternal correction, magayon na igwa ning fraternal affirmation, fraternal appreciation. Matindog kita sa pagpahayag kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, Kaglalang kan langit asin daga, asin kay Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita sa satuyang langit no na Ama, sa tabang asin intersesyon kan satuyang mahal na Ina, asin sa lambang pag-arang an satuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga obispo kan simbahan, dahing takot na maghulit kan katotohan, asin magsaksi sa saindang pamuhay-buhay, kan mga tataramon na saindang pinapahayag, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang komunidad, maging dayupot sa lambang saro, sa pagpaurog kan pagsabuhay kan kristyanong pagtubod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tananganing kita gabos na yaon sa selebrasyon kay Eucharistia, maging makusog ang buot sa pagpahayag kang pagtubod na may pagkamuot, asin sa dalisay na pag-ako nin mga pagtuyaw, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, asin ang mga maedad na, makamate ning ranga, asin kaginawahan, kan Diyos sa pagkamakulog, kan mga nagaataman sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, akoon kang kagurangnan sa buhay na daing kasagkoran,
ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit noon na Ama, warasan sa mo ang grasya na tunay na mabuhay bilang mga Kristiyano. Pakusuga sa samuyang puso ang pagkamuot sa kapwa. Padanaya kaming marigmat sa mga pangangaipo nin samuyang kapwa. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw kita sa pag-ako kan sa tuyang limos, asindulot nin pagkamuot. Ninhulita novenaryo, ang katedral minahagad nin tabang, sa paagi nin espesyal na limos pagkatapos kan komunyon. Ini bilang pahipno sa kinakaipuhan ngunya na fiesta. Di po kita obligado. Lugod kita magtao hali sa satuyang pagkamuot, kiina asin sa karahayan. Isipan ngunit ako lahat ng hawak ko ng loob ko ay aking alay sa'yo. Nagmula sa'yo ang lahat ng ito. Muli kong ano sa'yo, patnubayan mo't paghari ang lahat ayon sa kalooban mo. Magutos ka, Panginoon ko. Nagling at naiwan ako, ipagkaloob mo lang. Apat ang pag-ibig mo, pag-ibig mo at lahat ay natalikan ko. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa tuyang dulot, magkanigong akuon nin Diyos amang makakamhan. Akoon malugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, ginigikanan nin tunay na pagkamuot asin katuninungan, itugot mong namimibi kami, nahuli ka ining atang, maninigo kaming magsamba kan sa imong kadakulaan. Asin huli kan pakisumarok sa banal na misteryo, maimbod kaming magkasararok sa buot. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas minas sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Taan mga aki na harayong isiniblag sa krimen ning kasalan, binuot mong tiripunon kiraray sa imo, huli kan dugo kan aki mo, asin sa bagsik kan espiritu. Tanganing anbanwaan na nabilog sa pagkasararo kan Trinidad, para sa kaumawan kan manlain-lain mong kadunungan,
mamidbidan na simbahan, hawak ni Kristo, asin templo kan Espiritu. Kaya, kairiba kan mga koro nin mga angheles, nag-uumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Aluhod po. Kagurangnan, ikanang God ang banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimigdi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan samong kagurangnan na si Hesukristo. Kan siya sa lugaring niyang buot pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagwa siya nin tinapay asin pagpasalamat. Binaak ini, tinausa sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinausa sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini, kaini an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sakop. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco,
kan samong obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagaya-gaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya. Sa imo, Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Bilang mga aki nin Diyos, mamibi kita kan pamibion na itinugon asin itinukdo sa to. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninungan. Tangani kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ikaw sa imong
Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilinga an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahadi sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatrinauhan kita kan tanda ning katuninongan. Bispi. Maluhod po. Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan makasalan kan kinaban, paladan kita na inaalok sa bangkete kan sa tuyang paratubos. Kagurangnan, bako akong maninigo ni ka magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan.
lumakad ka sa landas mo, laban sa lakad ng mundo, landas na sa pinais mo. Nais mo. Sa iyong mga yapak, ako ay tatahak, kahit igib ng luhang nilakaran mo landas, masakit man at dusa, dulot ng mundo'y kamtan, bawat takas ng iyong mga yapak, bawat hakbang mo'y aking Ay hirap man gawin, kalooban mo'y tupin, hindi kong sundan wakas ng iyong mga hakbang. Ang buhay ko'y laan sa iyo kailan pa man, maglilingkod sa iyo, Panginoon, hanggang wakas. Laban sa agos ng mundo, lumakad ka sa landas mo. Laban sa lakad ng mundo, landas na sa pinais mo. Nais mo. Sa iyong mga yapak, ako'y tatahak, kahit tigil ng luha, nilakaran mong landas. Masakit man at dusa, dulot ng mundo'y kamtan, bawat bakas ng iyong mga yapak, bawat hakbang mo'y aking Mamibi kita, pagurangnan sa dirihon lugod ang samuyang mga isip asin hawak kan gawi nin langit nun na balaog, tanganing bako ang samuyang buot, kundi ang bunga kaini iyo ang mangurog sa mo. Puri ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa espesyal na koleksyon bilang tabang sa panghipno sa Pangangaipukan Katedral ngunyan na fiesta. Ini po ang schedule igdi sa katedral ngunya na nobinaryo kan sa tuyang mahal na ina
kada alas 3 hanggang alas 7 ning banggi, igwa po ning mga nagpapakumpisal na mga padi dyan sa Arches kang Holy Rosary Minor Seminary. Ikadua, ang Dawn Penitential Procession sa kaumawan kan sa tuyang mahal na ina, gigibuhon po alas 3:30 ning aga, magpuon sa Webes hanggang Sabado, aldaw kang fluvial. Asinsiring man, kada alas 9 ning banggi, igwa po ning perdon procession, asin pagpamigdi, pagbugtak kang manto kan sa tuyang mahal na ina, igdiyo sa patio kan katedral. Asin ngunyan, sigabos pong mga minasungko, igdi sa katedral, pigpapakiulayan na magsunod sa order asin disiplina na pigpapasunod kan sa tuyang katedral. Halimbawa, ang sa indo pong mga ati, ang sa indong mga plastik, tabi iapon sa basurahan. Ikadua, pag parking po iti sa katedral, bukas ang parking sa katedral, alagad tanganing matawanan ning maninigong oras, asin pagkakataon man na makapagpangadji ang mga pilgrims, asin iba pang mga deboto na igwaman ning sadiring mga auto, ang maximum parking hour lang po sa laog kang patio 2 oras. Kaya pagkatapos ning 2 oras, ito pong auto kinakaipuhan na iluwas, tanganing matawanan naman ning panahon, oportunidad sa iba man na gustong magsungko, asin makapagsamba sa paagi kang banal na misa. Ang makalampas po sa 2 oras sa pagpark, asahan po nindo na hahagadan kamo ning limos bilang tabang sa maintenance kang patio asin elektrisidad. Bako po yan pinalidad, kundi hahagadan taning tabang na kita po nakalampas sa reglamentos kang katedral. So hopefully po, ang pagsungko niya to igdi sa katedral, ngunya na panahon, kanayaon ang satuyang mahal na ina, lugod maging orderly, maging pano ning biyaya kang mahal na Diyos. Maluhod po kita para sa ikatulong aldaw na nobina sa kaumawan kan satuyang mahal na ina. Paladan na mamurawayon na linalang nin Diyos, na tinawan kan halangkaw na katungdan, na magin ina ni Jesus, asin ina kan mga nagtutubod, ani kaduwang persona kan Santissima Trinidad, na nitawo sa saimong malinig na tulak, may pagsarig sa saimong pagkaina, nagngangayo-ngayo kami sa imo, tabangi kami na magpakumbaba, na magkaigwanin puso, na tataong magpasalamat sa Diyos. Huli kan dakulang karahayan, na ibinaras niya sa katawuhan. Mabalsan man lugod ang Diyos, na ginigikanan kan tunay na kaligtasan, kan samong paghinguwa na mabuhay sa karahayan. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia. Ipamigbi mo kami. Matindog kita sa pag-awit kan himno sa satuyang mahal na ina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, es nostra salve, a te clamamus, exules iliebe, a te suspiramus, gementes et flentes, in hoc lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, ilus tuos
Ora pro nobis sancta Genitrix. ut dinis amor promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterni Deus, vi gloriosi Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum filii habitaculum effeci mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. iduko ang mga payo sa paghagad kan bendisyon ning mahal na Diyos. Huli kan mga pamibi asin intersesyon kan satuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia, ni San Jose sa iyang esposo, ni San Juan Evangelista, asin San Pedro Bautista. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan. Ama, an Aki, asin in Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay kita sa pagtubod asin paggibong karahayan. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Viva sa satuyang mahal na ina! Palakpakan po niya to ang satuyang ina.